Pini abang ke Dengkri Sekar. Ningkan suri ra ningkan chiklo hai chiklo siang. Karbi atum aphan, adai avepin atum aphan, Dimasa Rokchun Pran atum apran endet. Laso apran endet pen ajoine ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen laso ho, laso kapithivek arni amatsi neli nanglipinlo, jok neli laso Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lapen ke Charchim arong anta ne humri dak neli sang mana tu. Laso aphi, laso ho, Damri atum kethak, jadi tekan tolong, rong tekan dilo lapen. Ana apran karmu det kali pana ningka heno. Iya ninglo lapen ke. Terus ita pun nang. Ahem anta me kai kan. Tapi halaso picture theklong pen, halaso a-scene ke theklong ho, lasi aphi Khorsing Ingti minister dang, laso ahut nang tang tang jem pen alang hin ke dak Sarpimar dak Isek arong aso, than Charchim arong aso, than Sarpimar, than kekok kan. Lapen ke neli ahin pen nanai, laso ahut kaching mati klok. Tak, ini sudah bon. Kan, laso ke politics ta, sungchek pin lang. Mungkin malam na kan, Karbi aphan kaching. Itu kok ajoine si ini. Lapen ke neli CM, Karbi Anglong arat ahirjume pen. Ma non la alanglitum tangkiker isi adai kavepin atum. Laso ke pen kachingkona abang tu bang ke atum ahirjume pen. CM mandate pen aphi ke alang pen han nang nangli pulo la. Itum kephovek. Kephovek atum. Apran karnuvek atum aphan ingsaivek nangji lapen alangtum aphan phasi pi nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen cheperai, cheperai pensi state government, central government pen ta tokjir pen CBI inquiry nangji pusi thaki. Lalo, lasi neli kachiningri abang ke lason Karbi atum aphan nangkebi. Mo aphi abang ke ilitum pavirong nang ke nang chinong pen. Laso kachinong pen. Nang kong support. Lason kapavedetji asai angdeng abang ke ilitum Karbi atum an ke ning isipet pen, ning isipet pen. Party dhorom song chipupin pensi Karbi ke Karbi. Laso pensi ilitum ning isipet pensi song. Ilitum chingrum nangji, ilitum ning isipet pen nangji laso asai angdeng, jara asai angdeng ta klemlo pulang ke chingrum. Pemprek pen chingrum. Kaprek kaprek asai angdeng kachingthur asai angdeng pen chingrum. Jara asai angdeng tame ning isipet pen dolo. Lapen pini abang ke neli dak orang kin dan neli kachechak duduk. Kachechak an asai angdeng ke isi isi pen neli kapechun-et asonsi theklong. Dak ladak aphan ne solar kiti dolo. Ladak atum ne, ladak atum aphan ne, wala. Dia dai ripin atum aphan ne, ting kiti ko, aji mo pen, suri alam ladak. Lapen apar ke laso atovar. Lake dak ke economic lifeline pulo, lake Jirikindeng ba border area ke bang atovar kenangsot. Lo kaheno. Kita non abang ke non March aphrang aphrang ladak laso asai angdeng ketang, amo office ketang, so laso atovar kaheno ketang. Lasi, ini abang ke non, moning aningkan abang, Prisek Charchim along, laso Charchim along, laso isi a-model village, mesen kidun alang, tovar pen chenglok, mane Rongker aphan pen chenglok, mane church hem pute church hem kedam pen chenglok. Laso mesen asai angdeng keklem ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen isi special package boi pensi, ada Charchim Prisek arong atum aphan keklem ponji asai angdeng neli tang. Lapen apar tame, Birina Kopi, hala, Humtara, Kisopi pen, lapen ke Bahini, Jirke ke atum aphan kapejok abang, Birina Kopi ke. Halatum aphan kapejok dun. je Karbi Anglong Autonomous Council pensi nonke piponpo pini ke Karbi Anglong DA ke nonke la kangkang piponpo pusi.